សួស្តីនិងសូមជម្រាបសួរអ្នកទាំងអស់គ្នាថ្ងៃនេះអេដមីនបាទមកពីបងថ្ងៃដោយសារតែរវល់ខ្លាំងពេកអញ្ចឹងថ្ងៃនេះអេដមីនសូមលើកយកគ្រឿងមួយស្រីវេទមន្តទាំង 6វគ្គធំធំដែលមានភាពល្បីល្បាញមែនទែនហើយក៏ជាសាច់រឿងមួយដែលអេដមីនចង់តាមដានដែរកាលពីនៅតូចតូចហើយ 3វគ្គដំបូងគឺស្រីហូប៊ីត ហើយ 3វគ្គបន្ទាប់នោះគឺ Lord of the Ring អញ្ចឹងអេដមីនសូមលើកយកវគ្គទី1តែម្តងយកមកសម្រាយជូនដែលមានចំណងជើងថា Earn and Spectic Journey តែវាជាប្រភេទខ្សែរឿងព្រេងនិទានរបស់ប្រទេសអង់គ្លេសដែលនិយាយអំពីប្រវត្តិដំណើរផ្សងព្រេងរបស់បុរសម្នាក់ឈ្មោះថា Bilbo Baggins ដែលជាក្រុមមនុស្សមានរាងល្អិតតូចរស់នៅបែបសាមញ្ញមានចិត្តបរិសុទ្ធហើយផ្ទះរាងដូចរន្ធកដោអញ្ចឹងអាចនិយាយថាមានតូចចិត្តធំ តោះអញ្ចឹងកុំអោយខាតពេលយូរទៅតាមដានទាំងអស់គ្នាតែមុននឹងចូលនៅការសម្រាយសាច់រឿងសូមអ្នកទាំងអស់គ្នាកុំភ្លេចជួយ Subscribe និងដាក់រូបគណ្ដឹងឲ្យអេដមីនម្នាក់មួយផងបាទសូមអរគុណនៅសាច់រឿងដំបូងឃើញថា Bilbo Baggins គាត់មានវ័យចាស់ហើយគឺអាយុ 111 ឆ្នាំហើយក៏ជាថ្ងៃ Happy Birthday គាត់ដែរគាត់កំពុងតែអង្គុយតែនិពន្ធសិភៅដំណើរផ្សងព្រេងរបស់គាត់កាលពីគាត់នៅក្មេងដែលមានរយៈពេល 60 ឆ្នាំមុនទុកឲ្យក្មួយប្រុសសំណប់ចិត្តរបស់គាត់គឺ Frodo ដែលគាត់កំពុងតែសរសេររៀបរាប់ពីទឹកដីអាណាចក្រមួយឈ្មោះថា ទីក្រុង Dell ដែលជាសម្ព័ន្ធមិត្តជាមួយនឹងអំបូរមនុស្សហូប៊ីតដែរជាទឹកដីមួយដែលគេហៅថា Middle Earth ស្ដេចមួយអង្គព្រះនាម ថា Saur ជាស្ដេចនៃអំបូរមនុស្សតឿរស់នៅក្រោមភ្នំមួយឈ្មោះថា Lonely Mountain ឬហៅថា Erebo ដែលជាភ្នំមួយមានរ៉ែមាសពេជ្រត្បូងមរកត ហើយស្ដេចសរនឹងគឺមានកូនព្រះនាមថា Sren និងចៅព្រះនាមថា Sorin ដែលបានគ្រប់គ្រងអាណាចក្រដែលនឹងទាំងមូលតែម្តងអាណាចក្រទាំងមូលគឺមានភាពរីកចម្រើនប្រជាជនរស់នៅដោយសន្តិភាព ហើយបន្ទាប់មកក៏មានកម្មកររ៉ែម្នាក់បានរកឃើញត្បូងមរកតមួយឈ្មោះថាអាខេនស្តូនគឺជាបេះដូងនៃភ្នំអេរ៉ូបូហើយស្ដេចស្រក៏បានយកត្បូងអាខេនស្តូននឹងមកធ្វើជាទីសក្ការៈបង្ហាញពីភាពអស្ចារ្យរបស់ទ្រង់សូម្បីតែស្ដេចនៃអាណាចក្រអេលវិនព្រះនាមថាត្រេនដលដែលជាកូនរបស់ស្ដេចអូរ៉ូហ្វើ ជាអាណាចក្រមួយនៅកណ្ដាលព្រៃមានភាពស្ងប់ស្ងាត់ហើយពួកគេក៏អាចមានលទ្ធភាពអាចព្យាបាលមនុស្សដោយប្រើវេទមន្តផងដែរឬក៏ហៅថា The God Medical ហើយនឹងមានការតាំងសិលដែលជាសម្ព័ន្ធមិត្តក៏មកគោរពស្ងប់ស្ងែងដល់ព្រះអង្គដែរហើយសន្តិភាពនៃអាណាចក្រដែលមិនបានគង់វង្សយូរទេ ក៏មាន Dragon មួយដែលមានឈ្មោះថា Smoke ជានាគភ្លើងដែលបានមកវាយប្រហារអាណាចក្រដែលនឹងដើម្បីយកភ្នំ Erebo ជាកន្លែងរស់នៅរបស់វា ហើយពេលហ្នឹងសូរិនក៏បានបញ្ជាឲ្យប្រកាសអាសន្នជាបន្ទាន់អាណាចក្រទាំងមូលក៏ត្រូវបាននាគភ្លើងនោះកំទេចទាំងស្រុងតែម្តងហើយស្ដេចស្រក៏បានរត់ទៅយកត្បូងអាខេនស្តូនមកទុកតែចៃដន្យនាគភ្លើងហ្នឹងមកដល់ល្មមធ្វើឲ្យស្ដេចស្ររបូតត្បូងនោះចេញពីដៃធ្លាក់កប់ទៅជាមួយនឹងមាសប្រាក់កែវកងបាត់ទៅ ហើយចៅរបស់ទ្រង់គឺសូរិនក៏បានហក់មកចាប់យកព្រះអង្គចេញពីនាគភ្លើងនោះ ពេលហ្នឹងស្ដេចនៃអាណាចក្រអេលវិនគឺត្រេនដែលដែលជាសម្ព័ន្ធមិត្តក៏បានមកមើលដែរតែបានត្រឹមតែឈរមើលគឺព្រះអង្គមិនបានជួយនោះទេទោះបីជាសូរិនខំហៅឲ្យជួយយ៉ាងណាក៏ដោយចុងក្រោយធ្វើឲ្យសូរិនមានចិត្តស្អប់ពួកអេលវិនតាំងពីពេលនោះមកបន្ទាប់ពីអាណាចក្ររបស់ស្ដេចស្រត្រូវបានគ្រប់គ្រងដោយនាគភ្លើង គឺពួកគេបានទៅដល់ទឹកដីមួយទៀតដែលមានឈ្មោះថាមូរីហើយរាជបុត្រសូរិនមិនបានភ្លេចពីការដណ្ដើមយកទឹកដីកំណើតនៃអាណាចក្រដែលមកវិញនោះទេមកមើលពេលបច្ចុប្បន្ននេះវិញតាបៀលបូទើបតែសរសេរដល់ចំណុចរឿងរបស់គាត់រស់នៅទឹកដីសាយអឺដែលបានបង្កើតបានភូមិមួយនៃអំបូរមនុស្សហូប៊ីតនិងសរសេរថាគឺគ្រូសិល្ប៍ម្នាក់ឈ្មោះថា Gandalf ដែលជាមិត្តរបស់គាត់ធ្វើឲ្យគាត់មានចំណែកនៅក្នុងរឿងដែលគាត់កំពុងតែសរសេរនេះ ភ្លាមនឹងក្មួយរបស់គាត់ឈ្មោះថាហ្វ្រូដូបានមកសុំមើលសិភៅរបស់គាត់ដែលសរសេរហ្នឹងតែគាត់មិនទាន់ឲ្យមើលទេដោយសារតែគាត់មិនទាន់បានសរសេរចប់បន្ទាប់មកហ្វ្រូដូក៏បាននិយាយថាខ្ញុំសុំទៅចាំមើលផ្លូវលោកតាគ្រូសិល្ប៍ Gandalf ហើយព្រោះគាត់នឹងមកចូលរួមហើយពិបាកស្ដីនេះដែរបន្ទាប់មកសាច់រឿងក៏បានកាត់មកមើលជីវិតតាបីលបូដែលផ្សងព្រេងកាលពី 60 ឆ្នាំមុន គឺមានមិត្តភក្តិរបស់គាត់ម្នាក់គឺគ្រូសិលឈ្មោះថាហ្គែនដាហ្វនឹងបានមកនិយាយបញ្ចុះបញ្ចូលប៊ីលបូឲ្យចូលរួមក្នុងបេសកកម្មរំដោះទឹកដីនៃអាណាចក្រអេរ៉ូបូដែលជាទឹកដីកំណើតរបស់រាជបុត្រសូរិនតែប៊ីលបូបានបដិសេធដោយគាត់មិនទៅទេពេលហ្នឹងគាត់ក៏បានបិទទ្វារចូលទៅក្នុងផ្ទះវិញហើយគ្រូសិលហ្គែនដាហ្វក៏បានគូសសញ្ញាមួយនៅនឹងទ្វារផ្ទះប៊ីលបូដើម្បីឲ្យកងទ័ពរបស់ស្ដេចសូរិនចំណាំពេលណាដែលព
tốp thưa Bilbo chạp đam chứng ngọt.
tay nó bê đai khơi như cừu sơ gần đá tớp đăng thà cứ chỉ mất phẹt rồi bỏ cót đài nòm phụ kê màu. Mình tỏ mốc có lệnh mục rì cho bọt sổ rín mọc đò lại rồi cừu sơ gần đá có nai nòm ôi Bilbo Skull. Tại bê nâng có miên ca nhằm ở hà rồi bỏ Bilbo khá tích tì khi mình xoal cót bàn khăn nâng gần đá nâng dàng khăn. Mình tỏ mốc phụ kê có bàn prap tờ Bilbo bì rương sát nịa đã vô tật đầy rồi bỏ phụ kê. Hai cừu sơ gần đá có bàn đi dạy thà mù là hát đại quạt màu tì ni đầm bây chơi rơ dọc Bilbo tờ chô ruông nơi khăn rương ní. Rút có đăng thà, cả thua đầm ná nó tạm play cứ chụp nóng ổn xa chân. Hai Bilbo có mình đại chân tờ ná, hai bộ kê mình ách đăng khăn bị Bilbo bàn tê. Hai Bilbo có miên cô bầm nón rồi bỏ kê nâng cứ sửa xe xịp phư đầm ná xong prênh rồi bỏ kê đài. Tớ bộ kê chọn ai Bilbo cho kịch xong ở giá khai chìa bạc lỡ, đại miên này thà chìa chôn bằng cọp. Còn tại đăng thà nịa cầm lại nút bụp lơ mà phít rồi liếc xôl phím, Bilbo cho cô đùa tường. Bé đăng khuôn mà với những quạt cỏ thà, khi nhau mình ai cho ruộng cho mỗi bàn tê. Hãy cử sớ của bàn prap thà bà anh tư cho mỗi nàng phụ dưỡng, ai nàng ai miên nàng cả chùm nàng rương cho ra. Để ai thuở ai rốt hơi nàng tức đầy event, đại là chỉ tức đầy xung hợp ngắt nàng ai cho xe bình chóp sự phẩm xong tên bỏ ai bàn lại. Lúc bé bật lãng phụ kê của bàn chân tờ ơ, hãy biểu bố còn tại nhạc bì kê em phím. Bàn khơi lì khách tốc ai cho kịch xong ở giá, cho ruộng bê sạc cam năng. Liêm nâng Bilbo ban xâm ra chất xa chứ thầm ấy, cứ tới chứ mùi nâng phụ kê đài. Mình tỏa mốc Bilbo ban rốt tới tam khói phụ kê, thưa ở cừu sơ gần đá trẻ cho nâng phụ mạ dàng khăn. Hai bê nâng có kê ai chi xe mùi cơ bà, tại ở trẻ chi tế, căn xa đầy lần rừng chơn. Mình tỏa mốc quát có lẽ xì chứ mùi nâng khăn xe tiên. Rồi cơ bàn xe rạp ở phụ kê nâng chọc sân, đâm bây dô cần xa anh mọc tụp mọt, tại trái đón gọt phụt vô màu. Hai bê nâng có miên tử hiên mà nẹ, bạp thà vô bọc nhóm tơ. Chôm mà nít đôi kì tốp chăng, bà bà tớp khai à lẹ xì lưu đàm. Hai bàn tòa mọc phụ kê gò bàn thua đầm nào cho lòng cắt phân nông. Lưu đọt bê dục láng Bilbo gòm bông tài đạ chùm này ỏi xé. Quát có lưu xùm lê nháy strike trở hân chanh bì prey chở rớ. Bilbo bàn xua tha vía chìa xùm lê nháy. Hai à mát bà lín gò bàn nì dây tha, vía cứ chì xùm lê nháy phụ ổng bố ọc. Chìa bà phụ bây sạch đà là miên miệt thông thông, miên chừng cốm. Đại bàn mọc chì liên piên tức đầy rồi bỏ phụ dương nào màu rìa. ពេលប្រយុទ្ធជាមួយនឹងគ្នានឹងស្ដេចបិសាចអកឈ្មោះថាអាសូតក៏បានកាត់ក្បាលស្ដេចស្រត្រូវជាជីតារបស់ព្រះអង្គសូរិនដែលធ្វើឲ្យស្ដេចសូរិនជាចៅមានការខឹងសម្បារយ៉ាងខ្លាំងរួចក៏បានយកដាវមកកាត់ដៃម្ខាងរបស់បិសាចអាសូនោះវិញដែលធ្វើឲ្យពួកវាដកថយអស់ទៅហើយតាំងពីថ្ងៃនោះមកឪពុករបស់ស្ដេចសរក៏ខូចចិត្តស្ទើរឈឺហើយក៏បានបាត់ខ្លួនតាំងពីថ្ងៃនោះមកនៅសល់តែរាជបុត្រសូរិននេះឯងដែលជាអ្នកដឹកនាំពួ
Saruman ឬ ហៅ ថា Crucial Pozor ហើយ សមាជិក ពួក គាត់ គឺ មាន គ្នា 5 នាក់ ហើយ 3 នាក់ ទៀត គឺ គាត់ អត់ ចាំ ឈ្មោះ នោះ ទេ បន្ទាប់ មក ពួក គេ ក៏ បាន ទៅ ដល់ ផ្ទះ បាក់ បែក 1 ក៏ នាំ គ្នា សម្រាក នៅ ទី នឹង មួយ យប់ ហើយ ពេល ហ្នឹង Crucial ក៏ បាន នឹក ឃើញ ថា Ropeng ពួក អាណាចក្រ ឲ្យ ជួយ មើល អាសរ នៅ លើ ផែនទី របស់ ស្ដេច Soren តែ ស្ដេច Soren បាន បដិសេធ ព្រោះ គាត់ គិត ថា ពួក ហ្នឹង ក្បត់ នឹង ពូជ សាស របស់ គាត់ បន្ទាប់ មក ធ្វើ ឲ្យ Crucial និង ស្ដេច Soren ឆ្លោះ ប្រកែក គ្នា រហូត ដល់ ធ្វើ ឲ្យ Crucial ដក ខ្លួន ចេញ ឈប់ ជួយ ស្ដេច Soren ទៀត នៅ ពេល យប់ ឡើង ក៏ មាន ពួក Troll 3 នាក់ ឬ ក៏ ហៅ ថា យក្ស ភ្នំ បាន ចាប់ សេះ របស់ ពួក គេ នឹង មក ធ្វើ ជា អាហារ បន្ទាប់ មក ស្ដេច Soren ក៏ បាន ប្រាប់ ឲ្យ Bilbo ទៅ បញ្ឆោត ពួក វា ព្រោះ ថា គាត់ មាន មីន តូច ពួក វា អាច នឹង មើល មិន ឃើញ បន្ទាប់ មក Bilbo ក៏ បាន ដើរ ទៅ លបដើម្បី ស្រាយ ចំណង សេះ នឹង ចេញ ពេល ហ្នឹង មាន អា មួយ មាត តូច ជាង គេ ហ្នឹង ក៏ បាន កដាស់ ភីត ហើយ អា បង ធំ គេ ហ្នឹង ក៏ បាន ដាក់ ក្បាល មក វេច ភុះ អូយ ស៊ឺ ចុះ ឯង កដាស់ មិន ងាក មក ចេញ ចូល សឡ អញ អស់ ហើយ ពេល ហ្នឹង Bilbo ឃើញ កំបិត អា មួយ ត្រូវ ក្បាល មក វេច ហ្នឹង ក៏ ដើរ លបទៅ លួច យក មក កាត់ ខ្សែ ពួរ ហ្នឹង ព្រោះ ថា ខ្សែ ពួរ ហ្នឹង មើល ទៅ ចង់ ប៉ិន ទៅ សរ ទៀត ហើយ ហើយ រៀប នឹង ដក យក ហ្នឹង Bilbo ខំ តែ ភ័យ វា ងើប អេះ គូត សោះ សាំ ឆុយ ម៉ែ ហើយ ពេល ងើប ឡើង ម្ដង ទៀត ត្រូវ វា ចាប់ យក មក ខ្ទប់ កណ្ដាស់ ភីត សំបោរ ពេញ មុខ Bilbo បណ្ដោយ ហើយ អា ត្រូវ ក្បាល មក វេច ហ្នឹង គេ ក៏ ភ្ញាក់ ចំ លោក បង មាន សត្វ អី ចេញ ពី រុន យំ មក ខ្ញុំ ឯង ហើយ មាន ដៃ មាន ជើង ដូច យើង ទៀត បន្ទាប់ មក Bilbo ប្រាប់ ថា ខ្ញុំ គឺ ជា មនុស្ស អំបូរ Hobbit ពួក វា អត់ ដែល ស្គាល់ ទេ ហើយ ក៏ និយាយ ថា អើ ចឹង បាន ស៊ី សាច់ រស់ ជាតិ ថ្មី ហើយ ថ្ងៃ នេះ រួច ក៏ ត្រូវ ពួក វា ចាប់ ជួរ ជើង ឡើង លើ តែ បាន ស្ដេច Soren និង កូន ចៅ របស់ គាត់ មក ជួយ ទាន់
hai bên nắng có miên cao rồi giật khnhi mùi prau hai bên nắng bilbo có ban lui từ cặp sai chấm nón xe nụ ban hai à mùi trời có ban là về nắng cứ trời trời ăn dừng kế ban chấm bìm trời phơi phong ban trời plau phong tại trong cõi phù vi có ban chạm bilbo vô một cụm riem tì bấm post đại sorin có tụm lẹ vượt cho hai trời dẹp nôm bay có ban nắng cứ chạm vô mà ăn đôi ăn sạch chấn plem nắng bilbo có ban để dây bình chao thà cụm si phù kê phù kê cứ miên chấm người chlong bề lư bẹp nâng phím, phụ vía riêng khai đá, ta mùi thông những kế, vì ọt chư thế. Phím nâng có bàn cừu sơ gần đá một chùi toàn, cứ phụ vía trâu bình lư bệ hạt tích, cứ prai tơ chỉ đông thơm mò phím phím mùi rộng bích, đôi cao rương dẹp nông nơi khăn ông sạch rương á xa lệt đá. Một tòa mò phụ kê nâng sạch sổ rín có miên ca sạch bài chật dàng khăn, đại cừu sơ một chùi phụ kê vinh. Mình tỏa mọc bộ kê của bạn thơ đầm nà ở tờ đo là áng mối, đã miên miên nơi tì nụ dàng chả ơn, nâng khơi miên đai cọp nơi chỉ mùi phong đài. Vì mơ tơ xạ xòm nâng biểu bố, cụ sơ có dục đào nâng tờ ai biểu bố tốc chìa nụ xào rì. Biểu bố thạc nhóm mình đang thả dỗ mà thơ ấy tê. Mình tỏa mọc sạp tờ lưu xùm lên ấy bao chân bị bây, thơ ai bộ kê phây cực nìa. Tại tạm bất cứ chỉ cụ sơ mà nẹ chung mùa thà, ra đàn gà, miên rồi hát sinh niêm thà chỉ cụ sơ bò cực hè. Có rùa nơi khăn ông bấy rồi lành thòm một chiếc, đại miên rùa tết tuần sai xâm rạp thơ chì diên dùm ni. Rùi có con này dây bạp tờ cửu sơ gần đáp chì mật phẹt bọc con nâng thà. Chạc có vào ní cung bông tay trời rôn nơi phiếp ngưng ngất cổ đồn đọp hai. Có thà có bàn khơi nhìn tên bình biên dẹ, nâng miên tên vì nhiên là cọ nơi cổ đồn bà sát. Hai có bàn to bạp thà công tạc nhóm rột toán có mấy, trời gà vì nhiên khmai ngưng ngất nút cổ đồn đọp bạc hai. Cót có bàn dục đá muối mà ai cụ sơ gần đá mơ. Cót thà cót bàn bì bụt bụt vì nhìn ngủ ngật nô. Nở bê nâng sạp tay miên chắc kai rồi bọc bụt bụt bây giá gió bì có bàl chanh màu bì bà hà bụ kê. Tại sạch sổ rinh có bàn xâm lạp bụ viếp bàn phìm phìm tại mà đong. Hai cót có nửa dây thà bụ viếp mọc mà đong tiệt hơi. Vẫn tỏ mọc cụ sơ ra đá gác có bàn nửa dây thà cũng phây. Chạm khá nhóm pra rụt tê thôn sai khá nhóm bình chào bụ viếp. Khá nhóm thường nghe thà bụ viếp rốt mình toàn thôn sai khá nhóm nửa tê. Mình ấy rụt tê thôn sai cụ sơ ra đá gác nâng cư lươn mình tên, đôi chào mình chẳng. Chạy bụ bây xa cho nâng đánh nhật toàn tê. Tại bê nâng có miên khá nha viên mà nẹ hạt khá lân bụ sạch sổ rinh đăng. Viếp có bàn bọ cao màu tam khá lân nâng. Hai bụ kế có bàn nòm khá nha lẹ luôn bụ nâng cao đồng thơ mò muối. Mẹ tọp cả lì bàn bánh viết lẹ màu thơ ở khá nha viên nâng xe anh tiết bàn lưu dùm lên khá nha viên sài. Viếp có bàn bọ màu vinh tầng ọ. Hai cụ sơ gần đá có bàn bạp ở nòm khá nha rốt. Vẫn tỏ mọc gọt có bàn hai châu lại bụ nâng khá nông rung phá nông muối. Mùi xin tu cõi mọc có bàn bụ ẩm bộ yếu mọc bàn mà chùi bụ kê toàn. Thời cọng bầy xa nhỏ nâng có bàn rốt tổ bởi nhỏ. Hai bàn tọa mọc tiết bụ kê cọp ta tạm tạm phá lâu tụi mùi nâng nông rung phá nông nâng. Cọ bàn tọa đo tập đầy đai nà nà chạ nây bụ yếu. Chú mô thá Rivendell. Cọp cọng đòi sát đạch mùi ống bệ niên thà Elrond. Thôi ơi biểu bố miên cơ đầy đồng phớp đòi kê bàn mọc đo tập đầy mùi đai kê mình đại khơi xót. Bê chô tờ đo kháng khá đông sạch đạch Elrond có bàn tờ tuôn bố kê dàng rẻ tẹ, bố tài khơi mật cha, cư cư sơ gần đáp. Tại sạch đạch sổ rên vĩnh, nơi tài miên ở rõ mình tục chất bố Elrondel. Còn tòa mốc bố kê có bàn tờ tu tiên à hà sốt tè à hà bố, không biên sạch nữa thế. Thôi ơi bố sạch đạch sổ rên, mình chê bỏ được phốp tê bàn trầm tàn côi mơ. Còn tòa mốc cư sơ có bàn, ai sạch đạch Elrond chui bình ảnh mơ đào mùi đại cư sơ ra đà gác ai mà còn. Tạm bất vì cứ chỉ đào được bọc sạch Gondolin, chỉ sạch này bởi bộ Ewen trong nón tí mùi, đại bán bắt dù mà hơi. Bần tòa mốc, Crusel Genda có bàn prap tức sạch Sorin, ai bằng hành phán tí này là chạy được bọc luôn tại ai sạch Eron chùi mơ. Tại đồng bốn con mình tục chất tế, tại đời xa thật luôn mình chạy mơ, tớ bằng không chất ai sạch Eron chùi mơ. Bế phán tí nâng trâu bần lưu bệ chánh, tớ lịch chân nhà so chả rắc nơi khăn nông màu. Hai sạch Eron có bàn prai ai sạch thà, bởi trong bạc thuyền hàng cao một rịch bà lăng Erebo. Cứ trời trăm bụi lưu bà tích chè châu sân, tớp ai dô con sáu chạy tớ bàn. Bần tố mốc sạch Eron có bàn nôm ghen đá tớ chụp chì mùi nông mực chạc sạch trấy bà đàn niêm Galatril. Đã chì mực chạc cho ra ơn tu sơ vọt mà hai. Cứ sơ ghen đá có bàn dây prap bì ca song say đồ bọc gọt thà, a bây sạch mùi chì mùi thà xà rón, nâng mọc ốc lọc chạc có bàn ni. Tại chạy đón Crusol Saruman, có nơi tin ưu đại, hai chanh mốc có nơi dây thà vì mình ai tờ đuổi nhu tê. Vì nhiên bây xa khám mạng ngất này xa rõng cư bàn rồi liêng phót bạc bị chạc có vào nơi dù hai. Crusol Gendak có nơi dây tiệt thà xôn bay tại Crusol Radagast có quát song sai đai. Nâng bàn bằng hai mô đồ plan đã chỉ đào được bỏ sạch bây xa đầm bốn môn kê ní, đào Crusol Radagast oi mò con.
về nâng Crusel xa Roman của bạn này dạy thà công này dạy chung mô Crusel chút mà nè nâng ở trong lưu tiết vì khi mình ách cô mê ấy thì mà ngay kết ta chi hình tế thân sai nâng dạy tới Crusel xa Roman nâng đôi chìa chỗ đai kháng bộ bây sàn chân bần tay mà chắc sát trầy Galatriel của bạn này dạy tới can Crusel tam rồi dạy ân tri giả rõm đưa gọi ai dạy thà dạy tam khăn ông chất á tới can Crusel ghen đá nâng thà ôi bởi nháp tới thơ cây ca này bình to. Bạn tỏ mốc mà chắc sát trầy Galatriel của bạn này dây tại pi nẹ cho mùi nâng Crusel Gendas đòi này dây thà viên nâng miên phốp này sẽ bay ngân ngực cổ đồn đọp chạc của bạn này riêng rõt ngay. Nhưng lúc trở cả nhóm chùi bên á ai bạp nhóm bạn. Đào bếp rắc láng bộ kê có bạn tỏ đồng nào tờ mục tiết. Tam cho đồ lông phânông tờ đo bẹc cân đá có miên dẹp phânông bay bạn bởi dụt khí nì. Bên nó có bạn thơ ai biểu bố bị thật lệ tờ kram nơi tông cho bầm bầm nâng. Bạn tỏ mốc có bạn sạch sổ rinh chúi mà đoàn tiết. Hai bên nâng này dây thả ai biểu bố tiết. Thả kê mình cua nâng mau chứ mùi nâng dương tê. Thử ai biểu bố thật lẹ tượng mục dàng khăn. Đó bê dục làng, bông tay xâm rã nâng biểu bố đệ mình lụa tê đòi on chất nâng sạch sổ rinh. Đã thả ai kê chìa mình nộp một bình tốc. Cót có xâm rã chất tự tiêu vinh. Bên nâng miên mê tỏa mà nẹ bàn khót. Sau bê đại sạch sổ rinh có bạn đăng thả biểu bố on chất đài. Chúng này bộ bây xa cho mình, bộ viết bàn đăng lần tham bộ sử dạch sổ rến cư nơ lơ phânum, hay bộ viết có chi hà chạy bây xa kê nâng tam tờ đồ. Cái mốc đa ư nơ nâng biểu bố cư miên bình lưu chìa làng, hay bê đài biểu bố đỏ mớ sắp tại đây trâu bệ chanh bì khní. Thôi bộ kê thật lẹ mọc rõm cho lần tẹ bộ bây xa cho mùi bộ phê tiết đai sử điên nâng sạch chạy rùa nơ kõm phânum nâng. Hay bộ kê cơ trâu bàn bộ bây xa nâng chạp vô tờ ở hồ linh. Nơi tại bộ bộ mà này anh krap cho tất cụ thơm đăng. Đời xa tại bộ viết ọt khó khăn. Bần tỏ mốc biểu bộ của bạn đọ đá ư bầm rong tờ chùi. Tại mình khí viên mà này mọc hơi nhìn rùi có bị dụt khí mùi prao. Thôi biểu bộ nâng à bây xa mùi nâng thật lẹ tờ kháng krom đằng pi nẹ tại mà rong tờ. Sạch xô rin bần tỏ bị bộ viết chạp bàn hơi. Mê bỏ viết mùi tiết miền miệt thông mình tên. Bạn mình chia con trai kê mà nẹ bân cụt chóng ai tập rạp bây xài ốc mùi tiết cư à sọc đại cư chia mật phẹt bỏ kê nâng hay gò chia sở trời xu bùi rồi bỏ sở đạch sở rinh đá. Mọc mơ bê bò vinh bê thả lẹ màu nâng cư bàn sật thông thông trô bì kraum tại thừa ai gót mình bàn xa lạp tế. Phim nâng có bàn chụp chìa môi nâng lộ bòn gồ lốm riêng skôm đôi cái chan chê sọ bì bây thả xài đôi ta xa lê chẳng. Dây mên kà là nơi khám ếng khi nhóm mơ gồ lốm nâng dụp láng để vô sọp khơi mong. Mơ một gồ lốm nâng làng rồi máy khơi mên thòm đá đấy. Vì gồm bông tới vay và thaym à bây sạch môi đã thật lẹ màu cho môi nâng biểu bố nâng đồng bây vô thơ chi chùm này bỏ vi à. Hai bê vay nâng sạp đã thật lẹ chân chiên mà vông chanh bì thân họ khao gây nâng. Hai biểu bố gồm bông tay xâm lăng mơ đôi khai biệt đăng. Hai gồ lốm nâng có ba này dây thà dương nơ tí ní xì tại sạch trây lăng tà loan hai à, lỡ dương xì ai mà đoàn vì chân anh bà nè. Hai biểu bố có này dây thà bởi anh chôn máu dương nâng chạy ở ngọp hai gõ thiên chôn đá mà sử tú gồ lốm nâng có bỏ bố lên là bọn bà nha. Bà kê chân nhé, kê nâng xì biểu bố. Tại bà kê chánh kê nâng bà plơ ao chanh bì lãng nâng. Bà nâng gồ lốm có bàn xua môn thà xây tớ đọc căn tại thông tớ có bố chương đám chơ tại ọt trẻ thông. Biểu bố cho lại thà chì phânông. Ê kê nâng có sợ chà hà vô tè mà đó. Lưu tạc chó đôi ta tròn đờ chẳng. Anh minh xe màn tạc khó. Kê thà trơ. À lâu về này mà đó xua màu. Biểu bố xua thà xây đọc chì chùa hai miên chân lo đùm riếp khí nìa. Ê kê rô nực. Hai mơ mục kê rô nực xong trời mày. Hai kê này dây thà. Thông minh. Hai trơ mà nẹ bán môi xùm nua. Hai trơ mà nè chà tiết á. Trơ mà nẹ mà xùm nua nâng có ọt tôn chanh chân nha đá. Gồ lốm có xua môi dùm nô tiết thà khá miên dùm lên, khá miên slap, khá miên thâm hình, khá miên mọt chìa xây. Dùm nô đó có. Biểu bố có chạy thà chìa chọl, cho mày chạy lạt mẹ. Biểu bố có xua tàu bình thà, ta nó không khó báo khá nhóm miên ấy. Bé nâng gồ lốm ghê hồn nật, chạy dùm lại bây khâu thằng ơ. Dùm lần hàm bên này, ta viết chìa xây, chìa đồ bó, đại khá nhóm giả lạnh bằng phót. Bé nâng gồ lốm gồn này dây thà hai bê lúc chỗ thân họ khao ghê nâng. Chôm, bạch tên á bạch là bò vô, là bọc nhóm. Hai khom tư cực cái chở ngà kê xì nâng bằng đuôi ấy hên. Bê nâng sạp tài chào biểu bố, thả anh lùi bỏ anh. Hai có cục đông thơ mô môi màu nâng. Biểu bố kích toàn gò mê à dạ khá bà bà đòi. Biểu bố gò rốt bòi ọt nơi dù tế. Hai bê nâng có đợt ơ chương đua là bố trình chia nâng hò tờ lư. Hai bê thật lẹ màu vinh nâng có chôm riêng đáy hay vì ai bằng bàn gái bàn. Thơ ơi gồ lốm mơ ạch khơi thế. Hai có sợi thà à chào biểu bố. Ôi chiên anh vinh màu. Cô rốt lệch mà mơ sạch sổ rinh bình. Trâu bụi viết trong xùm lạp chào. Rồi ta khơi miên vô đá sạch bầy sạch màu chụp chì muối. Hai bụi viết phây xôn xào.
tại sầm nang lo kru sơn mà chui toàn còn toa móc kru sơn của ban vi rầm đo sợi sô rin hai bùi viêm mơ tới đôi chạy chạy chẳng họ tàong vô chẳng là nhảy kru sơn có cặp đom thò muối hơi rụm mil cần bùi viêm rốt bần to tam spin chơi nưng tại con trai được bảo viết tràn mình tên hai bên nó ngả mây cả thọt kê nó có tu chân màu bị cào máu hai có soi ha ha anh trong rốt tân nè à kru sơn đu sơ lắng có vô đầm bóng chạp nét lập dạ chân rai lên chạp nét hay có vô đáo vẹp buộc khoa học hay cắt co mới tiết có bàn ngọp tư hay miệt vì thông bế thuở spin nóng bạ thật lẹ tờ grau hình to mắc ả mê bày sai cả mạng nóng thật lẹ mà dù cót bị lơ tiết liêm nóng có miên khí viêm màu càng tờ tràn đu sơ gần đá có prap oi bởi nhạp rốt tờ rô trọ chân mà mơ Bilbo vinh ở toàn rốt ruột bì à cả chân chê sọ bày sai nâng thế liêm nóng Bilbo có khơi đu sơ nâng sạch sô rin rốt tam phở nâng đai quát có bầm rong sầm lấp gờ lấm nắng trao về nắng viên nghĩa rói được thôm khẩn biểu bố tại biểu bố dục đã nắng tròn màu sầm lấp hơi nắng tại mơ mục viết đôi chuyện nát pê tại mệnh thế cứ gầm bố hộp bị nắng cứ mình tròn sầm lấp nẹ nà thế rồi có rốt họ chân tới liệt thẹt khnề mà chơi tiệt tròn bạn thân mình hay có sợi thái nâu na à chào hộp bị anh sợ bà anh khắng na sầm mong biểu bố của ban rốt chân màu tam cào phù ghế đài hai pê kru sơ ghen đá bán xua thà ên á Bilbo đạch xua rín của bán prap thà kê tờ lọp tờ vinh bạc hơi tại Bilbo của bán bằng hành khuôn phim thua nẹ cực nếp nhạc vào lãng khăn đạch xua rín của xua thà mấy bán anh tờ lọp màu vinh khi nhóm màu ní cứ chong xua xê xuyên phơ xong bệnh bọc khi nhóm màu chọp hai nâng chui bệ ong dô tực đầy bị đạch nẹ nốt tờ lọp màu vinh thua đạch xua rín này dây ạch chánh đôi xa khắc mắc xùm đầy Bilbo đòi tùa qua thà oi tràn bà nà gà đòi hai phim nâng áo bây sạch áo sọ nâng con trai rồi bảo viên có bán khơi đạch sổ rin phim viết có bảo nhập từ việc bảo hà phim phim còn tại lưu dùm lên bố viết mò phim cử sơ gần đá có bán prap nói nông khí rốt Bilbo bị thể trở cho cái bảo viên nâng khám hai mình đang thơ mấy có bán vô đá nóng mặt đạp bí mộc hình vinh cho cái họ mó chung ngọt bạch hay là lại tại đó vô đá nâng kê cờ rốt lang đam chơi ở đường linh hai phim nâng có rốt lang đài hai bê kru sơ khơi mê ẩm bái mùi quát có bàn vô mà sốt plom prap tự ai hai ở phong sát đơn trí mà chùi a à sốt mà đọp liếm có hất khlân đôi chạy nhé có đơn thà bú biến ở lưu đám chư bê nâng chạy bỏ kê nâng có bàn họ bằng trọng khăm thua ở đám chư đua rồi lùm to to khní hai bú kê có họ to to khní đấy nơ sơ tại đám chư mới đám hai kru sơ có bàn vô ca đám chư đôi chìa ca đàm sờ lắm, vô mà thua miên phơi che, hãy bỏ từ áo che nơi khăn gấu nó phơi che căn để kháng, hãy chạy à sờ nó có rốt chân đây mà đong, hãy lại để o nó sập để đàm chơi nó đua từ bờ đồi, hãy nó chua bầm bầm nâng, đại số riêng còn để khơi nhà sờ nó phím thời quan nó nực khơi đò ca song sắc áo dịt ta rồi bọc luôn nó phím, lúc có đào chôn từ đòi khi miên ca khai sập tí, tại đôi đào chôn từ đâu sập chân, đại số riêng có từ à sờ vài lần trôm. Hai trời chạy việc khám mọi đồ bố tiết. A số có prap tư ở con trai đồ bảo viên nó tự cắt các bà sạch sổ rin. Hai bên nâng bàn Bilbo họ tự chúi toàn. Rồi có bàn chạy xâm lập con trai viên mà nẹ xâm lập tư. Bàn tòa móc miên phong sát tình tri mà đó là mồm. Bàn hoa màu chạp chạy A số nâng ở thật lẹ tự cọ mọ tư. Hai bộ kế có trời sát tình tri chúi xung cruo mà đo mà nẹ. Phót bì ca vi bà hà đồ bảo A số nâng. Về bản tòa móc sẽ đạch sổ rinh của bạn đang khuôn vĩnh, nâng bạn đang gầm hò, đại cực khó lơ Bilbo, nâng bạn ơ côn đại Bilbo bạn hiên lẹ bong dì vật đầm bầy chùi con. Về nâng sẽ đạch sổ rinh của khơi tức đây rồi bọc khuôn lâm cư Erebo, hai sản niệm cầm bông tại đây nâng không gầm nấu miệng prạng thường đăng. Bạn sẽ đưa mùi ní cư nâu miên vẹn bản tòa tiết, và cho chất xài rưu mùi ní cùng play cho subscribe nâng đã đủ cần đăng ở khi nhóm mùi phong, khi nhóm nâng dùm rai vẹn bản tòa tiết, bạn sẽ mọc côn nâng xôm chùm rịp lì.